Katden update. Yan pa birthday greet ng Katden. Kay Rodmar. See you soon. At saka stay happy. God bless you. Yan si Alden. Yan si Katrin. Hi Rodmar, this is Ka. May mag-hi din sa'yo. Yan Joro. Rodmar! Happy ka na ba? Happy birthday! Happy birthday to you! Sana mag-meet kita soon pag nag-US kami. And thank you for supporting Alden and the film and their Kathy. I'll see you soon. Have a great one. Yan o. Happy birthday! Direk Cathy. Yan, post ni Alden sa kanyang Instagram for I Am Worldwide na endorsement niya. Amazing Slim, Kape Macchiato. Gwapo pa nga na nagkakape. Yan sa post ni Mami Beth, may picture siya with Alden. Ang galing daw ni Alden sa eksena eh. Sumigaw daw sa bundok. Napapalakpakan daw yung mga buong production ng Pulang Araw. Yan, no? Yan pa nga si Alden, no? Yan, naka-standby. Mukhang interview na naman siya ni Nelson Canlas. Yan na si Eduardo de la Cruz. Napaka-busy ni Alden. Huwag kalimutan mag-subscribe, click ang notification bell for more update. Ito po ang Pure Reaction Vlog. Bye guys, thank you for watching.